Au totoka na matasere na Voqa Kamica kei Nakaria, na matasere ka cavutu mai na koro vakaturaga o Yako, mai na loma ni yasana vakaturaga o Nadroga. Sa veimama tale ga vei kedaru na 4 na kaloko, sa kidavaki tale tiko ga yani na sema tiko mai qo na Viti FM YouTube channel, kei kemuni tale ga na sema tiko mai na Viti FM Facebook Live, ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio ena Viti FM 92.2 FM, 92.6 FM, 92 FM kei na 92.4 FM. Da sa na veinanumi tiko ena sere, kevaka iko na vinakata mo na nanumi ena sere ena yakavi nikua, semati iko ena Viti FM Facebook Live. Ni ko sa tiko na Viti FM Facebook Live ena comments, qai vola toka mai kina e lima na yaca mera nanumi ena sere. Kua ni o vakabalavutaka tale nomu volavola ni kere sere ena yakavi nikua. Mo vola mai vaqo, au kerea tiko na sere ka tarava me keitou qai bau nanumi mai kina na ilala keitou vakarorogo tiko ni qo. A sa rui balavu tale nomu volavola. Na ka ga vinakata meu na raica na screen qo, mo na vola ga mai vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina qori. Oti ya qai tuvana sobu e lima na yaca mera nanumi ena sere. Top line, Lautoka, Marika, Mere, Sakeusa, Akariva, va ga ya nomu veinanumi. Au na qai tukuna yani, ko na ka ga iko via vola tiko mai qori, na sere ka tarava me keitou qai bau nanumi kina, au na qai cavuta yani. Au vinakata ga meu raica ga na screen qo, na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca mera nanumi yani ena sere. Bula vinaka na vakabula tu ena yakavi vinaka nikua e Brisbane, Australia. Bula vinaka Meli Nayacalevu, Ro Nunia, vata ga kei na Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Vinaka vakalevu na sarasara sara tiko mai Brisbane mai Australia ena yakavi edai. Tomana tu na Voqa ni Dela i Dokidoki. Kavoro. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E dina, niu yawaki kemuni. Mai Nasinu 1998. Au vesuki vakadua niu raica na matamu. Ni sa bula vinaka na suka tiko na cakacaka, vodo tiko na minibus, na taxi se na basi, o sa qai lesu tiko ki vale. Sa vakanuinui vinaka tu yani na qai lesu ki vale, na suka na job edai. Qai share-taka tiko yani na video, share-taka vei ira na nomu friends me ra dau sarasara tale ga mai. Sa mai leqa tale na veidomoni qo, ni dua tale sa takoso, sa sosomitaki au. Sa moce, au sa loloma tu yani vei kemudrau. Na Voqa ni Domodratou, totoka na matasere na Voqa ni Delai Dokidoki. Sa vo e 24 na miniti me 5 na kaloko. Bula vinaka Vasu ni Beqa. Bula vinaka Aminiasi Ledua, Turaga Knight. Vakanuinui vinaka tu yani ni qai lesu tale ina otela ena yakavi nikua, se vei ga na tolo ni gaunisala qo, veiciciyaki tiko kina Aminiasi Ledua, na cauravou ni Nawaisomo mai Beqa, vasu sara i Ono-i-Lau. Bula vinaka Sera Nawaqa, bula vinaka tale ga Melina Yacalevu, sema sara tiko mai Brisbane mai Australia. Bula vinaka Melina Yacalevu, Ronu ni au Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka tale ga Knoxville, Vukia Vanua, Ara na Yadra, na Fiji Water ga qo e Aqara, me qai nanumi tu mai ena sere qori o Siqe, o Josua, o Tima kei Iseromi. Bula vinaka Torika Rokovesu, Balai na Siga, me qai nanumi tiko o Nemani, o Jerry, o Esther, Aseri kei tinai Jerry, e Nacau mai Noco. Bula vinaka Kevirieli Rasasa, yadra vinaka mataqali, qo ga e Veiyobalabalavu vulavula mai Niusiladi. Sa vakabula sara tu yani vei kemuni Kevirieli Rasasa, kia ora. Bula vinaka Bill Tuigavo Waqa, bula vinaka tau, Sera Banikea, ni bula vinaka na sere ka tarava, me qai bau nanumi kina na vuvale na Banikea. Banikea Lovoni mai Ovalau, sega tale ni guilecava kina vei neirau cauravou ena koronivuli na MGM High School. Bula vinaka Emily Saukelo Nasaroa, bula vinaka, qo ga i Malaga mai Taveuni, me qai nanumi tiko ni kina o Nana Dra, o Tata Pio, o Pei, o Makarita, qo ga ena veinanumi nei Emily. Bula vinaka Takalaiale Melaia, Auckland, New Zealand. Bula vinaka Mrs Latu Damu. Sa vakabula sara tu yani ena iwase ni gauna ni veinanumi ena sere. Viti FM, Sura na Belo, bula vinaka tale ga na vakanuinui vinaka vei Mosese Tamaniceva. Vakabula tu yani Mosese Tamaniceva, bula vinaka mataqali, qo ga i Umina Beach, Central Coast, NSW, mai Australia. Sa vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua ni daumaka tu na qaravi ni itavi mai na yasa ni vuravura qori. Na Voqa ni Domo i Alpha Blondy. Vodo tiko na minibus, na basi kei na taxi, sa suka tiko na job. Ei, dau tukuna ga dua noqu momo mai na koro, I like it your job. Vakanuinui vinaka ni qai lesu ki vale ni sa suka na cakacaka ena yakavi edai. Au na vakabula tale tu ga yani kina veivale ni kuro kece sara. Ni bula na marama tina. Vinaka vakalevu na veiqaravi tu ena loma ni noda vuvale. Sa yakavi qo na vanua, sa yavavala tiko na ivale ni kuro. Na cava me saqa me ivakayakavi, ni sa bera ni suka mo tana cakacaka, me sa buta tu na ivakayakavi. Ni sa bula vinaka na sarasara tu mai ena yasayasa vaka-Ra, Lautoka, Nadi, Ba, Tavua, Rakiraki, Sigatoka. Ni bula vinaka na wekada mai na yasayasa vaka-Ra. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Ni bula vinaka tale ga na luve i Viti o ni sema tu mai ena yakavi nikua mai vanua tani, Australia, Niusiladi, ni bula vinaka mai Canada, mai Amerika, mai Igiladi, mai Japani. E vei ga na matanitu levu ena noda vuravura sa semati kedaru vata tu na kaukauwa vaka internet, sarasara tiko mai na yakavi nikua. Bula vinaka. Qai share-taka tiko yani na video qo. Share-taka tiko yani na video vei nomu friend me sarasara tale ga mai. Bula vinaka na sema tiko mai na VTFM YouTube channel kei na VTFM Facebook Live. Ni sa bula. O ni sa bula vinaka tale ga na luveda gonevuli. Sa suka yani na vuli. Suka ga yani na vuli, luva sara na uniform. Luva sara na uniform. Biu va na laundry basket ni suluduka me sava. Nomu lunch box. Nanuma tiko so na gonevuli dau guilecava tiko na nona lunch box me sava. Sava vinaka, cuva va na vanua dau biu tiko kina ni kana, baleta me mataka lailai ni mataka me rawarawa tale nomu raica. Sisili sara. Ke sega ni dua na ka vakaogai iko kina o na e valenikuro nikua na gone. A gauna vinaka sara mo sa cakava nomu homework. Vinaka na iwase ni gauna ni vakadromu siga, curu tale tiko ga loma qo na yaua ni noda veinanumi ena sere. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua, Total Energies Service Station. Vei kemuni kece na draiva ni lori, o ni sema tiko mai na yakavi nikua na nomuni lori, nanuma tiko na veiqaravi cava ga e gadreva na lori qori ena yakavi nikua, vakona kei na igunugunu ni benisini ni Total Energies Service Station. Sa lailai beka na cagi ena taya ni nomu lori, sa dodonu me pamu, se sava beka vakavinaka na windscreen, refill beka na engine oil se na brake fluid, se tawa na waiwai ni lori ni sa voleka tiko ni E, de na lakolako ena bese ni via toso na lori qori ni sa E, sa empty, sa sega kina na waiwai, nanuma tiko na veiqaravi kece qori ena qaravi iko kina vakavinaka Total Energies Service Station. Ke vinaka ni sa bula vinaka tale ena Viti FM 92.2 na FM, qo e dua na itukutuku saumi mai na Ministry ni Veivakacakacakataki se na Ministry of Employment. Na Ministry of Employment, Productivity and Industrial Relations ena qarava tiko na Central and Western Divisions Roadshow mai na ika-22 kei na ika-26 ni siga ni vula oqo o Epereli, ena noda vakararamataki tiko ga me baleta na ituvatuva vata kei na itavi taumada ni Ministry. Ratou sa nanamaki tu na timi ni Ministry of Employment me na sotavi keda na tamata cakacaka, na itaukei ni cakacaka kei na lewe ni vanua raraba, me da na mai veitalanoataka e so na iulutaga lelevu ka vauca na cakacaka, me vakataka na minimum working conditions, occupational health and safety, good faith employment relations, workplace productivity, local job opportunities, kei na current policy changes mai na Ministry. Ena kena itukutuku matata, rawa ni ko na sikova na Facebook page ni Ministry of Employment. You can bake it when you want, you can eat it when you want. Baker's Fresh will show you the way. Different favorites for different days, and you can bake it when you want to. Baker's Fresh Cake Mix comes with simple step-by-step instructions and is pre-packed with all you need for baking. And now there's 10% extra packed into Baker's Fresh rich chocolate, luscious lemon, moist vanilla, and chocolate lava cake mix packs. And you can bake it when you want to. Baker's Fresh. Love the taste. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani kei na noda timi ni vanua, na timi ni Swire Shipping Fijian Drua. Ena qito ena siga Vakaraubuka oqo, sivi na 7 ena 5 na miniti, HFC Bank Stadium e Suva, ena siga Vakaraubuka oqo. Sota kei na timi ni Hurricanes. Sega tale na wawa, sega tale na vosa kudrukudru. Download mai na internet ka vakauta na file ena kena levu cava ga. Sign up nikua, mo vakadinadinataka. Ena kena itukutuku matata, qirita na 112233 se email ina contactus@telkomfiji.com.fj. E tiko na veikalavaki. Vakarauta vinaka na kena tubu. Totolo na nomu via kerea sede. Rawa ni o loan me yacova sara e 6 na yabaki. Rawa ni vakacuru ilavo me tekivu na 10 na pasede. E daumaka sara ki dua nomu motoka vou vei Credit Corporation. E rawa ka sa dola tu qo. Ni o taqomaki ena mortgage insurance cover me 12 na vula ka sega ni saumi na Motor Privilege Care vei Fiji Care. Email talktous@creditcorp.com.fj. Credit Corporation, funding futures, your finance partner for 30 years. Sa vakarau curumi qo i Suva City na nomuni super team na Swire Shipping Fijian Drua. Rau vakarau sota kei na liuliu ni teveli na Hurricanes. Fijian Drua have beaten the Hurricanes 27 points to 24. Tikite mai na 25 na dola dua na tamata. Kusa, de bera. Volia rawa tu na nomu tikite ena drua.rugby. Se sikova e dua na sitoa ni Jacks of Fiji e voleka vei iko. The Motor Cinemas kei na Fiji Sports Council. Tokona na tini ni noda vanua ka me dei tu ga na nodratou qaqa e Viti. Da qai sota yani ena yakavi ni Vakaraubuka na ika19 ni Epereli ena HFC Bank Stadium i Suva. Vinaka, tomani tale na ka vakuri nomuni nanumi na sere ena yakavi nikua. Ni sa bula vinaka na lewe 31. O ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Ena vakabula tu ena yakavi vinaka nikua Buna Vakabua. Bula vinaka qo ga ena Kasi, me qai nanumi mada o Sera, o Maria, o Selai, o Mita vata kei Rosi. Bula vinaka Bale Cakausese, na Sama, na Vua kece mai Naitasiri. Me qai nanumi mada mai na sere ka tarava qori o Tai Ben, o Bu Adi, o Taka, o Ravu, o Diveni, o Meiva kei Dimo. Bula vinaka Melissa A Cheng Dyer. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara, sarasara tiko mai Newcastle, mai Australia. Na vakabula tale tu ga ni vei Vasiti Roko Saqa, Waikete na Kelo Tailevu, me qai nanumi mada mai o Tamai Loro, Tamai Lili, Tinai Mereisi, o Tinai Lili vata kei Mereisi, sa vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua Vasiti Roko Saqa. Bula vinaka Peni Tukuca, yadra vinaka naita, qo ga o Kaukimoce, o Raikoti, o Bogitini, o Ragigia, ena Ceva kei Ijipita, ena dela ni veinuku e Saineai, e loloma tu yani vei kemuni. Sa vakabula sara tu yani vei ira na noda sotia era qarava galugalu tu na itavi ena Ceva kei Ijipita, ena dela ni veinuku mai Saineai. Ira tale ga na nomuni veivuvale kece sara e Viti, sa ra nanumi kemuni tu yani ena masu ena yakavi edai. Ei, na italanoa kei noqu daulomani, Ana Sadavui. Dina ga ni sa mai leqa na turaga oqo ena noda vuravura levu oqo. Eda vakavinavinaka vei ira na dau katoni sere. Katoni tu kina na domodra rogorogo vinaka o ira na dau lagasere. Dina ga ni ra sa yali vei keda, ia na dau rogo ka voqa tu na domodra ena veisiga kece. Vei kemuni na se qai sarasara mai vakadua ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel, vinaka vakalevu na dau veitokoni tu. Qai share-taka tiko yani na video qo vei ira na nomu friends. Qo sara ga na Viti FM studio qo. Dua ga na yasa ni studio qo iko sarava tiko mai qo. Sa na qai cawiri tale vaqo na katuba. Sa dua na veiveisau levu na vuravura ni kakaburaki. Na gauna keimami se qai mai tekivu kina ke na 1996, se sega na veirai vaqo. Kemuni se rogoca tiko ga na domo. Niu vosa ga yani va na retio, kemuni rogoca. Kemuni qai dau qiri mai, Qai taura na yacamuni, qai dau cavuti lesu yani na nomuni veinanumi ena sere. Ia qo, sa toso na vuravura, toso vata kei na technology. Sa sega wale ga ni o rogoca tiko, sa sarava tale tiko ga na tolotolo ko veiqaravi tiko mai valewalesi. Ni sa bula vinaka. Qo nomuni itokani o Mike Radua. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai Australia. Ni bula vinaka na sarasara sara tiko mai na veiwabalabalavu vulavula mai New Zealand. Ni bula vinaka tale ga na sarasara sara tu mai Amerika. Ei sa, mai British Columbia, mai Vancouver, Canada. Ni bula vinaka. Au diva meu manumanu vuka me vukaci kemuni yani ena vanua ni sarasara tu mai kina qori. Ia, kedaru na sega ni rawa ni vuka me vaka na manumanu, kedaru na dui tu ga na vanua kedaru tu kina. Au qai dau vakasamataka, vakacava mada kevaka me a vakacobara na Kalou na tabada me da dau vuka tale ga o keda. Suka ga na 7 na kaloko qo, au sa vuka sara ga lai grog tu mada mai Amerika. Grog oti, mataka lailai qai vakaroro tale mai vaqo i Viti. Oti qo, daru na rogoca tale vakatotolo e vica na itukutuku ni veivoli. Ni bera ni daru na qai sema tale ni otioti ni wasewase ni nomuni nanumi ena sere. Vinaka na voqa ni tamai Ana sa davui ena italanoa kei na noqu daulomani. Daru rogoca ga vakatotolo e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Oti ya na Viti FM Suru na Belo ena qai lesuvi iko tale mai. You can bake it when you want, you can eat it when you want. Baker's Fresh will show you the way. Different favorites for different days, and you can bake it when you want to. Baker's Fresh cake mix comes with simple step-by-step instructions and it's pre-packed with all you need for baking. Au wilika tiko na nodra veinanumi ira na noda sotia ni Viti. Ena ceva kei Ijipita, ena dela ni veinuku mai Sainai. Ni bula, ni bula vinaka na noda sotia. Love the taste. O ni veiqaravi tu mai na dela ni veinuku mai Sainai. Vakanananu tu beka mai Viti. Na draki i Viti set sara tu ga, draki vinaka. Mai na mataka lailai me yacova na yakavi qo. Draki vinaka sara tu ga na vanua. Au na sega ni rawa ni tukuna vei kemuni na draki e sotava tiko na nomuni vuvale. Qori qai toro ga na talevoni qai qiri vale. FNPF, securing your future. Vakanuinui vinaka tiko yani na dela ni veinuku mai Sainai, na ceva kei Ijipita. MSME Hub ena Suva Flea Market Container Mall. Sikova na 100 na dauniveivoli, toka takosova na Suva Bus Stand. Vei kemuni ena yasayasa vakara, sikova yani na Lautoka Flea Market Dolavotu ena Viti Street, toka tikiva na Lautoka Hotel. Raica yani kina nomu isulu ni soqo se iyaya ni loma ni vale, ibe kei na vuqa tale. Raica na Flea Market Facebook page ena kena itukutuku matata. There's a welcome smile just for you. A sense of style in all we do. Our service, range and quality always shines through. Only at Browns. Only at Browns. Only at Browns. Vinaka, tomani ka vakuri tiko na nomuni nanumi na sere. Bula vinaka Ekari Rawai Dranu. Bula vinaka OPO office, kerea tiko na sere ka tarava qori me nanumi kina o Liz, o David, o Chris, Selai, ira kece sara na staff na main office. Bula vinaka Josefa Demesi, keitou vakanuinui vinaka tu yani na vuvale na Demesi ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Keitou sega ni dau calata na program ya ena veiyakavi kece sara. Bula vinaka tale Ilaisa Lomani, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Ara na yadra ena Fiji Water ga qo e Yaqara. Bula vinaka tale ga Oni Maria, Knoxville, Vukea na vanua sa donu. Tego Batibasaga, sarasara sara tiko yani qo ena Vualiku kei Sydney mai Australia. Bula vinaka Tego Batibasaga, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Ula NB, Lot 23, Raj Rakashami. Bula vinaka ena Lot 23, Raj Rakashami. Bula vinaka Sera Selolo kei Ulamila, bula vinaka tale ga Buna Vakabua. Buna Vakabua, totoka na veiqaravi, na qaravi tavi, Sami, Lili, Tama ni Kalou, Waiyavi Lautoka, me qai nanumi kina o Ekari, o Boawani, o Sami, o Merini vata kei Lili. Laitia Tokalauvere, e Raiwai ga me qai nanumi kina na gone ni Raiwai i Serene, vakabibi vei Emmanuel Vakayadra. Eta Roko Sele, bula vinaka, o vaqo ga e Flagstaff, kerea tiko na sere ka tarava qo me qai nanumi kina vei Asa Tabuavou vata kei au. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi edai. Vosota, kevaka au warai ni cavuta yani na yacamu, ia na sere qo eda sa nanumi kece kina ena yakavi nikua. Na voqa ni Tomai Wilson Phillips, Release Me. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Qo nomuni itokani o Mike Radua. I don't wanna give up, but baby, it's time I had two feet on the ground. Can